Шамил имам букӀана гьес жинцаго гӀуцӀараб имамат абураб пачалихъалъул нухмалъулев гуревги, гьединго гьеб пачалихъалда ругел киналго аскаразул цевехъанги. 1839-абилеб соналъ АхӀулгохӀда ккараб гурхӀел гьечӀеб рагъдаса хадуб генерал Граббел аскар гьениб щулалъидал, Шамил жиндирго хъизангун Чачанлъиялде ине ккана ва гьеб хӀалуцараб ахӀвал-хӀалалда имамас байбихьана цӀияб аскар бакӀаризе. Кинабго Шамилил къуват бикьун букӀана кавалериялде, гӀарабалъ гьелда абула фиварисилан, ва гьединго лъелаб аскаралдеги, гӀарабалъ мишат. Щибаб полк гӀуцӀун букӀана 1000 чиясдаса ва гьезул щибазулъ букӀана 500 чи вугеб кӀиго батальон яги дивизион. Гьезул щибазулъги букӀана 100 чи вугеб щущу рота яги эскадрон. Рота бикьулаан 50 чи вугеб кӀиго взводалде. Щибаб взводалда абуни вукӀунаан щущу капрал. Полкалъул командирасда гӀарабалъ абулеб цӀар букӀана раисул альф абун. Гьелъул магӀна ккола азарил бетӀер. Дивизиялъул яги батальоналъул бетӀерасда абула раису хамасмиа илан. Гьев ккола 500-ил бетӀер. Роталъул командир раису миа, 100-ил бетӀер, взводалъул нухмалъулев раису хамсин, капрал раису амара, 10-ил бетӀер. Шамилил аскаралъул гьединаб схема гӀуцӀун буго 1859-абилеб соналъ Петербургалда имамгун дандчӀван хадув машгьурав гӀалим Казимбекица. Тушманасе данде гӀемер соназ гьабураб гьеб тарихияб къеркьеялъ нугӀлъи гьабулеб буго Шамилил бо цӀакъ щвалде щун хӀадурараб бо букӀаралъе. ТӀоцебесеб иргаялда гьеб камиллъи хурхараб буго муртазеказда, Шамилил аскаразда гьоркьор бищунго рагъуе гьунарги бугел ва гьелъие хӀадурарал Шамилил рагъухъабазда. ГӀараб мацӀалдаса буссинабуни, муртазек абураб рагӀул магӀна ккола тӀаса вищарав, кинабго хӀадурлъи бугев абун. Гьединго гьеб буссинабизе бегьула мухьги кьун вагъизе вищарав рагъухъаниланги. Муртазеказдехун гьабулеб тӀалаб ва хъулухъ имамасул батӀияб букӀана ва бокьараб мехалъ рагъде вахъине хӀадур гьарун рукӀана гьел. Гьеб лъалеб букӀана гӀурусханасул армиялъул нухмалъулездаги. Генерал-майор Клюки фон Клюгенаухъе 1843-абилеб соналъул 22-абилеб марталда битӀараб рапорталда хъвалеб букӀана гьадин: Бокьараб заманалъ рагъде рахъине хӀадурал рагъухъаби жиндирго рукӀиналъул мурадалда, муртазекал абурал тӀаса рищарал рагъухъаби хӀадур гьарун ругин Шамилицаян. Гьезда гъорлъ ругин бокьараб лагӀзаталда гьесие гӀоло гӀумру кьезе хӀадурал чагӀигиян. Муртазекал рикьулаан 10-ил, 100-ил ва 500-ил къокъабазде. Киналго гьел къокъабазул вукӀана жидерго нухмалъулев. 500-ил къокъабазул нухмалъулеллъун рукӀана аслияб куцалда наибзаби. Гьезде абулаан генералал, полковникал ва капитаналила. Мисалалъе, магӀарулазда гьоркьор гьединал генералал рукӀана Ахбердил МухӀаммад, Абакар-къади ва Къебед МухӀаммад. Полковникал рукӀана ГӀабдурахӀманил Дибир, Анкьракьалдаса ГӀумар, капитаналлъун абуни рукӀана хутӀарал наибзаби. Муртазеказул къокъаби гӀуцӀиялъ тӀубалеб букӀана кӀиго масъала. ТӀоцебе бугони, гьел рекӀаразул аскаралъул къуваталда кӀолаан цохӀо гӀурус армиялда дандечӀей гьабизе гуребги, гьединго имаматалъул жанисел тушбабигун къеркьезеги. КӀиабизе босани, гьел рукӀана имамас бихьинабураб низам цӀунизе кӀолел чагӀиги. Гьезде Шамилица божилъи гьабулаан жинде мукӀурлъуларел гӀадамазулгун хӀалтӀи гьабиялъулъ. Щибаб росулъ бугеб 10 хъизамалда тӀадаб букӀана цо муртазек хьихьизе. Гьел рагъухъаби рукӀана наибасул кидаго цебе балагьиялда гъоркь. Цо-цо мехалъ наибас гӀаммав нухмалъулев тӀамулаан киналго муртазеказе бетӀерлъи гьабизе. Гьесде абулаан маъзунилан. Гьеб баян хӀадурун буго полковник Фрейгатица. Генерал-майор Клюки фон Клюгенауца бакӀарараб баяналда рекъон абуни, наибас жинцаго нухмалъи гьабулеб букӀана муртазеказе. Гьес тӀаса рищулаан гӀицӀго 100-ил бетӀерал. 1851-абилеб соналдаса байбихьун цохӀо 100-ил къокъа гуребги, 5-ялдаса 100-ялде щвезегӀан чи вугеб муртазеказул цӀияб къокъа гӀуцӀизеги байбихьун букӀана Шамилица. Муртазекал жураларулаан ополчениялъул къокъагун, гьел рукӀунаан наибасул нухмалъиялда гъоркь бугеб хасаб аскаралда хъулухъ гьабулел. Муртазекал хьихьизе Шамилица хӀалтӀизабулаан закаталъе кьураб боцӀиялъул 10-ил бутӀа, гьединго асирлъуде росаразухъ батараб боцӀи-малги хӀалтӀизабулаан гьелъие. Муртазеказул букӀана хасаб ретӀел-хьитги. Гьелъие гӀоло щибаб рукъалдаса бакӀарулаан цо-цо гъурущги, богӀол яги цӀоросоралъе лъабго роценги, гьелъухъ щвараб жоялъухъ букъулаан муртазеказе тӀогьилаб хамил чухъаги, тӀоргъода букъулаан гӀурччинаб чалмаги. Гьезул нухмалъулезул чухъаби абуни рукӀана чӀегӀераб кьералъул, тӀагърал гӀурччинал. Шамилие гӀоло гӀумру кьезе гьабарал магӀарулазе моцӀалъе имамас чӀезабун букӀана 2500 гъурущ гӀарцулги, ханждал роценги ва гьезул тӀогърода букъулаан гӀурччинаб кьералъул хасаб гӀаламатги. Иргадулаб рагъула сапаралъ рахъунелъул наибас маъзуназухъе витӀулаан мурид, цӀараб къоялде пуланаб къукъа бакӀариян тӀадкъайгун. Гьез жидерго иргаялда муртазекал ритӀулаан нусилбетӀерасухъе ва гьел жидерго аскаргун рачӀине кколаан буго данделъулеб бакӀалде. Муртазеказе кваназе жоялъул тӀалаб гьабизе кколаан къукъадул 10 бетӀерас, гьев щибаб росулъ вукӀунаан тун. Аскар бакӀарун хадуб муртазеказе бетӀерлъи гьабулаан мазунас, гьес хӀахьаллъи гьабулаан киналго рагъазулъ. Гьев гьечӀеб заманалъ гьесул бакӀ кколаан цогидал муртазекас. Рагъда вугеб мехалъ щибав рагъухъанасухъ букӀине кколаан чанго къоялъе гӀураб кванил нахърател. Нагагь гьеб лъугӀани, гьелъие хӀалтӀизабулаан тушманасухъа бахъараб давла, ялъуни аскӀор ругел росабалъ бакӀарун бачӀунаан кваназе жо битӀун. Цо-цо мехалъ Шамилица гьелъие гӀарацги биччалаан. Гьел гуребги, Шамил цӀунун рукӀунаан 300 хъизамаздаса ритӀун рачӀарал хасал рагъухъабиги. Гьел хъизамал аслияб куцалъ рукӀана ЧӀикӀаса ва Шамилил инсул росу Генуса. Гьел кидаго имамгун цадахъ рукӀана имаматалъул тахшагьар Даргъоб росулъги, 1845 соналъ гьеб биххун хадуб Веденорги. Гьел хъизамал ритӀухъал рукӀана Шамилие. Жал дуе киданиги хилиплъизе гьечӀин, хъамалчилъи гьабизе гьечӀин ва шаригӀатги цӀунизе бугилан имамасе гьаги бан букӀана гьез. Гьелъухъ баркала хӀисабалда Шамилица гьел кинабго хӀажаталдалъун хьезабун рукӀана, гьезул щивасул букӀана чу, ярагъ ва гӀарац. Кидаго имамасда цадахъ рукӀунаан гьел хъизамаздаса 200 чи. Имаматалъул бетӀерлъуда тӀамураб 25 соналда жаниб Шамилица гьоркьоб къотӀизе течӀого хӀалтӀи гьабулеб букӀана жиндирго армия гӀуцӀиялда, гьелда жаниб аскарияз гӀадлу-низам чӀезабиялдаги.